adlaw po sa Indogabos. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, ibataman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan Bunyag family, Shirley de la Benya, Decena and Lantero family. Thanksgiving and special family intentions offered by Matias family. Thanksgiving for birthday blessings on the 16th birthday offered by Gerald James Bernal. Thanksgiving for all the blessings received offered by Celi Delgado. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. and Lorraine Ivana Clarete and Evans Rawlins Rubio. Special intentions for complete healing of Maria Fedona Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safety and good health of Biel Maria and Daryl Theodore Rodriguez, Carmen and Corbin Joseph Bunyag offered by Sis Binang. For divine guidance, safety and financial stability of Arnaldo II, Cindy, Maria Fedona, Jerome Arnold Corby, and Michelle Angela offered by Bunyag family. For protection and good health of Christine Buqueron offered by Shirley de la Benya. For safety and good health and financial blessings of the family offered by Decena and Llantero family. And for safe travel of Edgar for Saudi Arabia. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Father Luan Harcia and Father Sol Sais, asin man para sa mga kalagang mga dead members kan CRC LLFCC. Para man sa kalag ni Arnaldo, dulot ni kan Bunyag family. Para sa kalag ni Frank, dulot ni Banji Alano. Asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Decena and Larteno family. Para man sa kalag ni Lorenzo and asin Nelly, dulot kan De La Cruz family. Para man sa kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Asin man para sa kalag ni Ulysses, Juanita, Monica, Felisa, Heniba, Rolanda, Melicio, Margaret, and Emelina, dulot ni Brad Carlo. Ngunyan, iyo an ika-16 na Domingo, kan ordinaryong panahon. Sa satuyang pagkabuhay, igwanin kakulangan asin kakundian, siring man ang simbahan, igwanin kaluyahan, yaon ang pagkakasala, yaon ang mga karatan, na minamawot niya tong mahali sa satuyang personal na buhay, asin man sa komunidad. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipamibi niya to na matabangan kita kan grasya kan Diyos sa satuyang padagos na paghinguhang mahali ang mga karatan asin pagkakasala sa satuyang buhay asin simbahan. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos. Matawid at sin magpasalamat.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na banal ikasanaan kagunaan urong kahalang ka Jesu Cristo kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami, bi kita, kagurangnan, kaugayi, an sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos, na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong pagbuot. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw pang gabos.
para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an kapayagan, manunungod sa Diyos na panunin karahayan asin katanusan. Hinanyugon po niya to an babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Mayo ni ibang Diyos, maliban sa imo, na nagaataman kan gabos, na mapapahilingan mo, na bakong salaan sa imong paghukom. Taan sa imong kusog, kapinunan kan kasuriputan, asin huli ta, kagurangnan ka kan gabos, pinapanganugunan mo ang gabos. Taan kusog, ipinapahiling mo, kundai tinutubod ang kapanoan kan sa imong kapangyarihan. Asin ang nakakamidbid sa imo, an kaisugan. Alagad ika an kagurangnan nin kusog. Tamang-tama sa nang naghuhukom na mamahala sa mo sa dakulang pagpasensya, tayaon man sana sa imo. No arin man ipagbuot ang kapangyarihan. Tinukduan mo an sa imong banwaan sa siring na mga gibo na kaipuhan an suripot maging makatawo, asin tinauan mong marhay na paglaom an sa imong mga aki, huli ta tinatauan mo sinda nin pagbakli, hali sa mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, marahay asin mapinatawad. Mayaman sa pagkaherak sa gabos na minaapod sa imo. Himatea kagurangnan, ang sakong pamibi. Hinanyuga ang tingog, kan sakong pakimaherak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ang gabos na nasyon na ginibo mo maarabot, ta magsasamba sa atubang mo kagurangnan, asin papamurawayon ang sa imong ngaran, tadakula ka, asin nagibo nin mga ngangalasan, ika, o Diyos, ikasana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na mahihirakon asin maugay, matinios asin mayaman sa pagkaherak sa kakatotoohan. Lilingya ako asin kaugayi, itao mo ang sa imong kusog sa imong surugoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Sa ikaduwang babasahon, ang mensahe iyo an katutuohan na itatao kan Diyos at Espiritu, tanganing tabangan ang nagtutubod na mahali ang mga kaluyahan asin magkaigwanin paglaom sa biyaya kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang Espiritu nagsasanggawad sa satong kaluyahan. Takun ano ang kaipuhan tang ipamibi, daita aram. Alagad ang Espiritu na mismo ang nakikimaherak sa mga inagrangay na dai ikasabi, asin aram kan nagsisiyasat kan mga puso kung ano ang kamautan kan Espiritu. Huli tan Espiritu, nakikimaherak man, susog sa Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kanibanal na Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Saro man na parabola, inusip ni Jesus sa katauhan. Ikakabaing ang kahadian kan langit sa sarong tawo na nagsabwag nin marhay na banhi sa saiyang uma. Mantang nagtuturog ang mga tawo, uminabot ang sa iyang kaiwal, nagsabwag nin maroy-paroy sa tahaw kan paroy asin huminali. Kan magtalubo ang tinanum asin magbunga, dangan man nagluwas ang maroy-paroy. Nagdulok ang mga surguon, kan kagharong asin nagsabi sa iya, kagurangnan, bakong marhay na banhi an isinabwag mo sa imong uma? Napaano taigwang maroy-paroy? Nagsabi sa inda, kaiwal na tawo an guminibo kaiyan. Ang mga surguon nagsabi sa iya, buot mo kaming magduman asin gaboton ito. Nagsabi dae, tibaad sa pagtipon kan maroy-paroy, magabot man hindo an paroy. Kaya pabayai na magtalubo ang duwa sagkod sa pag-ani. Asin sa aranihan, sasabihan ko ang mga paraani, tambakan ngo na ang mga maroy-paroy, asin upong-upunga. Tanganing masulo gabos, alagad ang paroy, tipona sa sakong tambubong. Maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukang po. Diyos maray na aldaw sa Indo mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Saro sa mga dipisil na hapot, kun ang Diyos marahayon, taano ta kadakol an karatan sa kinakban. Taan mga marahay na tawo, nagtitios samantalang an mga madaya nag-aasinso. Taano tamay gera, taano tamay korupsyon, taano tamay mga wasak na pamilya asin biolensya. Ano ta si mga nagigibonin marahay nagsasakit, samantalang si nagigibong maraot nag-aasenso. Matugang siring man kaini ang hapot kan mga disipulo sa Ebanghelyo ngunyan. Kaya, inistorya ni Jesus ang manunungod sa parasabwag nin paroy. Na sabi niya, habang nagsasabwag nin marhay na paroy, kan tururog na ang mga tawo, ang kaiwal nag-abot, asin nagsabwag nin maraot na banhi, nagsabwag nin maroy-paroy. Dahil ko lang aram kung familiar kamo sa maroy-paroy, tabako man kamong mga parauma. Baka ako lang ang nakakaaram kang maroy-paroy, ta ako paratarok para uma. Ang maroy-paroy, ang dahon kayan, garo-paroy, kaya nga ni maroy-paroy. Masakit mo siyang ma-distinguish sa paroy. Iyo po. Asin kadakla na beses, ang maroy-paroy, nakadukot yan, duman sa paroy. Kaya kung maluya ang mata mo, kung bako kang paraumang arog ko, dai mo maaaraman kung ano ang maroy-paroy. Kaya, kung hilingon niya to, sabi kan maestro, sabi kan mga tauhan niya, kagurangnan, nagsabwag kaning marahay, ano taigwanin mga maroy-paroy? Gusto mo gaboton mitulos. Sabi niya, dainindo pag gaboton tulos. Ano ang simbag kan maestro? Dainindo pag gaboton, pabayaisan ng magtalubo hanggang sa pag-ani. So sa inot, kakaiba man ang simbag na ini. Ano pabaya ang anduot na magtalubo pa? Ano ang rason niya? Dahil ang gamot kan paroy asin maroy-paroy nakasalapid. Pag binunot mo ang mga duot, makakaiba man ang mga paroy. Ako kadto kang aki, paminsan napapasala ako, pati paroy, nagagabot ko. Totoo po ning parabolang ini. Kaya, digdi mahiling niya to ang maestro mapagpasensya. An parasabwag,
mapagpasensya. An paraoma, mapagpasensya. Kaming mga paraoma, mapagpasensya kami. Takaipuan ming maghalat ning pirang bulan bago mag-ani. Siring kay ni ang pinapahiling sato kung ano ang satuyang Diyos na sinasamba. Kadakol sa sato nag-iisip na sana tanggalo na nin Diyos ang mga karaatan tulos-tulos o kaya mawara na si mga maraot. Baka ang satong pamibi, masabi kita kagurangnan, tano tadaay mo punduhon ang mga korap na leader kan sa mong nasyon. Iyo, pag nagdadalan ka sa TV, tapos igwang impeachment trial, to suyang-suya ka na, ano na ni? Ano rin daw ni magagadan, ano ta, di ba? Arog kita kaiyan, arog kayan ang satong pag-uugali. Tapos masabi, taano tadaay mo tinatapos ang kriminalidad? Taano tadaay mo hinahali ang mga bagay na nagraraot sa pamilya? Alagad, may mas importanteng hapot. Kung uuboso nin Diyos ang mga makasalanon ngunyan, si Isay ang matatada sa to. Mauubos kita. Inian ba kong komportabling hapot, komportabling katotohan? Minsan iniisip ta ng Ebanghelyo, iyon na manunungod sa mga marahay asin mga maraot na tao. Alagad ang pakikilaban sa karatan, bako lang sa luwas, panluwas, kundi sa panlaog nin sa tong buhay. Ang buot sabihon, ang paroy, asin maroy-paroy, yaon sa satuyang mga puso. Ang satong laban, yaon sa laog, kan satong sadiri. May paroy sa lambang puso nin tawo, alagad may maroy-paroy man, may duot man sa satong pagkabuhay. Kaya maririsata man iyan. Personally, mamamati tayan. Masabi kita, kaya tang maging mabuot. Alagad may mga panahon na makasadiri kita. Kaya tang maging mapagbigay. Alagad kung minsan, nagiging puro-nguton man kita. Kaya tang magpatawad. Alagad kaya taman magtanom ning pulog ning buot. Kaya tang magsimba pag Domingo o araal daw, alagad kaya taman magchismis pagluwas sa simbahan. Kaya ang paroy asin maroy payoroy, yaon sa satuyang puso. Kaya tang magtaram laban sa paghambog, pero kita nagahambog man. Aram inihnin, kagurangnan, kaya asya mapagpasensya. Tinatawan niya kitang oras na magbago. Oportunidad na magbago. Sabi nga ni kayan, habang may buhay, may pag-asa. Ini mismo ang hinahanap ng Diyos sa to. Dahil niya kayang i-give up kita. Kaya grabe ang pagpasensya niya sa sato. Isipon ta na lang ang mga naging santo. Si San Pedro, 3 beses nagnigar kay Kristo. Isipon ta si San Pablo, pinasakitan ang mga Kristiyano. Isipon ta si San Agustin, haloy na nabuhay sa pasiram-siram nin buhay, hanggang manumpungan ang kagurangnan. Kung huhusgahan kita ngunyan nin Diyos, mawawaran ang simbahan nin mga parasimbah. Kaya ang pasensya nin Diyos, nagdara nin mga santo sa simbahan. Ang sa iyang pagpasensya, nagtatao sa to nin panahon na magbago. Alagad, mga tugang, ang ebanghelyo ngunyan, bako lang sa pagpasensya nin Diyos. Ini manunugod man sa hustisya. Sabi sa huring parte kan ebanghelyo, maabot ang panahon, aanihon, isusuway ang paroy, asin mga duot, asin ini susuluon. So ini leksyon ini sa satuya. Ninhulita ang struggle ta sa karatan asin karahayan minapuon sa satong puso. Nahihiling tayan sa satuyang komunidad, sa satuyang pamilya. Taano pag igwa kang aking maraot, tulos-tulos mo ining itatakwil, dai. Di ba? Ipapangadji mo. Kung ang sa imong aki dai na nagsisimba, grabe na ang bisyo. Nagrarayo na sa Diyos.
dai ka nawawa raning paglaom bilang ama or ina, padagos ang sa imong pagpamibi, siring sa ginibo ni Santa Monica, na dai nagsurrender sa pagpamibi hanggang dai magbago ang sayang aki na si San Agustin. Totoo man ini sa satuyang komunidad, samantalang ang satong komunidad padagos na nagpapakarahay, nagpapakamarahay, nag-a-undergo nin mga seminar, formation, pero dahil manggiraray nahali ang karatan sa satuyang puso, dahil nahali ang mga bagay na iyan. Mga tugang, dahil kita mawaaranin paglaom, ang pag-ani, maabot yan. Ang pagbabago, haloy. Dakol na mga magurang, sabi ko, nagpapamibi para sa indang mga aki. Dakol na mga parokya asin komunidad, naglalaom na maging marahay ang sa indang pag-iribahan. Aram ini nin Diyos, nahiling niya ini sa iyang 12 apostoles. Kaya daita pagtugutan ang kaluyahan, iyo ang maging kapangganahan, asin pagkarumpag, kan satong sadiri, asin kang satong komunidad. Daita ini pabayaan na magpagsuwayon kita sa Diyos. Our faith is built on Jesus, not on human perfection. And finally, Jesus reminds us, sabi niya, that the righteous will shine like the sun in the kingdom of their Father. Matugang, ang hapot, bako na taano ta may karatan sa kinaban. Ang mas importanting hapot, sabi hunta ang hapota sa sadirita, ano ako, nagiging marhay daw na paroy na tinanom nin Diyos sa kinaban na ini. Matugang, lambang aldaw sarong desisyon. It's either mabalangibog kita nin karahayan or karatan, pagkasararo o pagkasuruhay, pagpatawad o paghihiganti, pagpili ki Kristo o sa satuyang sadiri. Ang tunay na hapot, paano kita magiging marhay na paroy habang kita nabubuhay sa kinaban. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki dai linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man, huli ka ni Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Pinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaibakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod, sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako, kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang banwaan na pano nin kaluyahan, darahontaan sa tong mga pangangaipo sa langit nun na Ama, na sa iyang dakulang pagkaherak, asin pagkamuot, maawot na kita gabos makaligtas, asin makaabot sa pagkasabot kan katotoohan.
Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kang gabos na tao na pinagkatiwalaan sa inda, asin urugna ang mga dukha, asin daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kan lambang saro, maging mamumuton sa kapwa, asin maglikay na maghaton o magtuligsa sa mga napapasalang dalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasalan na dalan, asin nakakamate nin kamunduan, kahorasaan asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mga nagsusulo-solo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bindisyonan, huli kan pagkasabot na ang Diyos, danay na mamumuot sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa indang mga kasaalan, asin magkamit nin katuninungan sa langit sa kudpaman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Langit no na Ama, an kapangyarihan kan sa imong pagkamuot, danay na nag-anduyog sa mo. Tabangi kami, nadai mga mbala kan mga kasibutan kaining kinaban, asin day mandaog nin karatan sa samong pamuhay-buhay. Uli kay Kristo samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, o Diyos na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaibahanin mga dulot susug sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkoban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing ang idinulot kan lambang saro, sa paggalang kang sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon.
Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring, sa namamahala, magin kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa atubang, kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaiba kan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nakuha siya nin tinapay, sin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kairaki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen ay na kan Diyos,
kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po ang gabos. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, mabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa mara. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa,
na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Heraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uyaan Kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapot sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo hali sa daan pasiring sa bagong buhay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Salamat po, Father. Ang satuya pong Mass Offeror, Shirley de la Viña and family. Asin ang satuyang choir, ang CRC Youth Choir. Salamat po. Pasalamatan taman ang satong akolito, ang mga nagbasa,
Asin kamo gabos na uyadigdi na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network na padagos sa pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa ning Banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idokan payo para sa pagbindisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbindisyon sa Indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulo sa Indo kan kaisipan nin nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Birikon niyaan sa indong mga lakad pasiring sa iya, asin ipahiling sa Indo, ang dalanin katuninungan, asin pagkamuot. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Sa mga balanin kinabang, si Jesus na nakatauhan, kanyo araniman, panangan banwaan, siya sa tuyang ngunya.